Зӕхх у адӕмӕн сӕ иуыл сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиаг царды бындур. Нӕ хицауады, парламенты ӕмӕ зӕхкусӕг адӕмы иумиаг хӕс у ӕвӕстиатӕй нӕ паддзахадон хӕлцадон ӕдасдзинадыл бацархайын алы мадзӕлттӕй дӕр. Ӕрлӕууыд быдирон ӕфсирджын культурӕты ӕфснайыны рӕстӕг. Фӕлӕ ӕфснайӕн техникӕ, комбайнтӕ рӕстӕгыл ремонт ӕмӕ цӕттӕ не рцыдысты къорд аххосӕгты тыххӕй. Афтӕмӕй ацы аз республикӕйы ӕфснаинаг сты 1700 гектары бӕрц уалдзыгон ӕмӕ фӕззыгон ӕфсирджынтӕ. Ӕмӕ иу боны къуылымпы дӕр сафын кӕны тыллӕгӕн йӕ 2% онг. Хъӕууонхӕдзарадон министрады комкоммӕ хӕс у, цӕмӕй алы мадзӕлттӕй дӕр ӕфснайӕн техникӕ ремонт ӕмӕ цӕттӕ ӕрцыдаиккой ӕфснайӕн куыстыты райдайӕны ӕмгъуыдмӕ. Зӕххы куыстӕн цуннау зӕххы куыст кусынӕй хъӕуы, зӕхмӕ куы бавналӕдӕй кусын хъӕуы. Мӕ абон ӕз парламенты хъӕуы хӕдзарады фӕдыл кӕдӕм уый тыххӕй уый у дзурӕг уымӕ хъӕуы хӕдзарады хъуамӕ хицауад ӕххуыс кӕна, хицауад хъуамӕ ӕххуыс кӕна ӕрмӕстдӕр техникӕ нӕ, фӕлӕ куы рзайын кӕна, куы рзайын кӕна, уӕд ын йӕ тыллӕг цы фӕкӕна, кӕдӕм ӕй сыздавад кӕна, ууыл дӕр хъуамӕ архайа. Уымӕн ӕмӕ уалдзӕг куы фембӕлы, уӕд адӕм хъуамӕ хизой быдыртӕм сӕ зӕххы куыстмӕ. Зӕххы куыстмӕ куы хизой, уӕд фӕззӕгӕй хъуамӕ зона, йӕ хӕдзармӕ исты бахӕсдзӕн, йӕ бинонтӕн исты бахӕсдзӕнис. Уӕйдӕр акӕндзӕнис мӕ мӕнмӕ, афтӕ кӕсы мӕ нӕ республикӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ хъӕуы хӕдзарады цы продукци ӕркӕной, цы сельхозпродукт ӕркӕной, уый хъуамӕ уӕй цӕуа бынаты фыццаджыдӕр хъуамӕ уыдон уӕй кӕной. Уыдонӕн хъуамӕ ахӕм бынӕттӕ уа, мӕнӕ нӕ базартӕ кӕдон сты, уыдон, цӕмӕй сӕ продукцийӕ нӕ къуылымпытӕй уӕй кӕной. Дыккаг та мӕ фӕнды зӕгъын, дыккаджы мӕ абон куы акӕсӕм, кӕд фӕнды дӕр, уӕд мах цы байтамӕ цырзайын кӕнӕм, Ирыстон адӕм хъӕуы хӕдзардӕй сельхозпродукты, уый надӕм куы хӕрой, надӕм натурпродукт кӕй зӕгъӕм, уый уӕд нӕ рынчынтӕ дӕр фӕцъусдӕр уыдзысты, рынчындонӕн дӕр йӕ проблемӕтӕ дӕр фӕцъусдӕр кӕндзыстӕм. Абон мӕнӕ махӕн цы низтӕ нӕм хизы, мӕнӕн цеттӕ хизы, уый бузныг у дзурӕг уымӕ, надӕм нырма кӕй сты натурпродукттӕй хостмӕ кӕй сты тыхджын уымӕй ӕндӕр, уыдон ӕххуыс дӕр ницы баххуыс кӕндзӕн. Ахӕм низтӕ махӕметтӕй цымӕ абон адӕм хъуамӕ уый хицауад дӕр уыйас хъуамӕ рахизид ма уыйас уавӕрты хъуамӕ бацӕйт адӕмӕн, цӕмӕй адӕм бакусой, бакусын сын кӕной ма сын сӕ сельхозпродукт ма ласӕм мах фӕсарӕнтӕй, далӕ махмӕ мидӕгӕй цы зайы, уый ныффаг у алцӕмӕй дӕр. Нӕ садиктӕн дӕр, нӕ ӕфсӕддонтӕн дӕр, горӕты, нӕ республикӕ адӕмӕн дӕр нӕ хъӕутӕй горӕтӕн алхатт дӕр зын уыдзӕнис. Мӕнӕ, зӕгъӕм, бадӕн уый хъӕуы хӕдзарадтӕм ӕрзайын кӕнынц, фӕлӕ дам ӕй зынаргъ кӕнынц, мӕ дам ласут. Мӕ зынаргъ нал кӕндзӕни, бирӕ куы мадам куы кусой, уӕд аргъ дӕр рыппардзысты, алцӕмӕн дӕр йӕ бынаты ӕрбаддзӕнис. Мӕ адӕмӕн дӕр фенцондӕр уыдзысты, нӕ горӕты цӕрджытӕн дӕр. Кӕм ма герым уыйас зӕххытӕ, уыйас адӕм кусынц, змӕлынц, мӕ цы хъуамӕ сӕ хъуыддаг нӕркаст ма руадзӕм. Ӕз дӕр мӕнӕ дӕбон дӕр сӕ тыххӕй загътон, адӕймаг уыйас фос дӕр, адӕймаг уыйас холлаг ӕркӕна, адӕймаг уыйас байтон бадӕ хор дӕр ма, мӕнӕу дӕр ма, хъуамӕ уымӕн рӕстӕг вӕмбадӕ, уалдзӕги дӕр рӕстӕг вӕмбадӕ, фӕззӕги дӕр ма, сӕрды дӕр тонун афон дӕр фӕззӕги, уалдзӕги тауун афон дӕр, уымӕн ӕма йӕ рӕстӕджы куы нӕ байтой алцыдӕр, уӕд ды зайгӕ фӕлӕ дын не рхӕсдзӕни тыллӕг. Цфӕнд дӕр афтӕ у. Алцӕмӕн дӕр и рӕстӕгмӕ, уыцы рӕстӕджы хъуамӕ хицауад дӕр цӕттӕ уа, хъӕуы хӕдзарады министрад дӕр хъуамӕ цӕттӕ уа, цӕмӕй адӕмӕн баххуыс кӕна уыцы уавӕртӕй. Ерын ӕз абон мӕхимӕ уыцы хӕс райстон, бирӕ фӕхъуыды кодтон, цӕмӕй мӕнӕ уырдӕм дӕр бацӕудзыстӕм, мӕ фендзыстӕм сӕнӕфсиры быдыр. Сӕнӕфсир уымӕн ӕмӕ нӕдӕр привозной нӕу, мӕхӕдӕг ӕй сарӕзтон, къӕцӕлтӕ йӕ сарӕзтон, мӕхӕдӕг седӕй кодтон, питомник сарӕзтон, ныссагътон сӕ. Мӕ уыдон сты ломиаури сӕнӕфсир, таукъира сӕнӕфсир ӕмӕ аладастури сӕнӕфсир. Местни кӕдон пырх кӕнын дӕр нӕ хъуамӕ сӕ ӕнцонзилӕн. Мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ уже иу 700 штукӕ дзы садзгӕ дӕр ныккодтон, уымӕн ӕмӕ мын зӕххӕз тӕккӕ уым пустоват кодта. Йӕ мидӕг йӕхи техникӕ кусдзӕнис, йӕ мидӕг йӕхи уавӕртыл дӕр донӕй ӕндӕрӕй ис, бынӕттон лӕппутӕ дзы сӕ куыст кӕндзысты. Мӕ куыдӕй зӕгъӕм, афтӕмӕй куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй завод нӕм ис, уыцы заводмӕ цӕмӕн хъуамӕ ласой дӕлӕ ӕндӕр рӕттӕй, цӕмӕн хъуамӕ ласой ӕндӕр кӕцӕйдӕрты, кӕд ма ма ноджы исчитӕ ахӕм йеддӕм куы бавнала, уӕд заводӕн дӕр фенцондӕр уыдзӕнис. Стӕй ма мӕ ныфс ис, сокы завод дӕр Куы саразой сокозавод дӕр, уӕд афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд гыццыл лӕппутӕм йӕ хъуыды кодтон, уымӕй размӕ дӕр уыди раздӕр пункттӕ дӕр, мӕ адӕм сӕ дыргъ кӕдӕм сдавод кӕной, цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй мӕ дис мӕ цыдӕр хца райстой, сӕ хъӕуы хӕдзарады куыстытӕ бакодтой. Мӕ уый куы уайа, уӕд сокы заводы дзӕнис, уым павиллотӕ, уым бирӕ цыдӕртӕ раздзысты, ис нӕм бирӕ садиктӕ, ис нӕм бирӕ скъолатӕ, ис нӕм бирӕ хӕрӕндӕттӕ. Мӕ цы ис, мӕ сӕ уырдӕм реализовать кӕндзысты мӕ адӕм дӕр сӕ капек исдзысты, се хца исдзысты. Сокы заводӕй кӕй зӕгъыс, уый скусын кӕндзысты? Уымӕ Луйас бакусдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕн ныфс ис инназ 2021 годы хъӕуы хӕдзарадмӕ ноджы фылдӕр хъусдард кӕй ӕрцӕудзӕнис, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ерын хицауадӕн уыйас хӕстӕ хъуамӕ сывӕрӕм йӕ разы, махӕй цы зависит кӕны парламентӕй, цӕмӕй сокы завод дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа. Мӕнӕ молочный кӕцы у урсагед, уый дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа, уымӕн ӕмӕ махмӕ мидӕмӕ тынг бирӕ сельхозпродуктмӕ молочный продукт дӕр иулӕр мидӕгӕй фӕс хизы фӕсарӕнтӕ ӕмӕ уыдон уыйас хъуамӕ мал хизой. Махмӕ мидӕгӕй цы нӕ бон, уый хъуамӕ сархайӕм, уый хъуамӕ бакусӕм, уымӕн ӕмӕ ӕз ыл бирӕ фӕхъуыды кодтон, мӕ абон ӕз мӕ хъӕуы хӕдзарады сӕрӕфсир кӕм садзын, уым ныссагътон картоф. Картоф ныссагътон мӕ мӕ зӕхх пустоват кодта, мӕ зӕгъӕн ӕй афтӕ ма ныууадзон. Мӕ 2 гектар ныссагътон, мӕ сӕм иу федтон, бакастӕн мӕ дзӕбӕх сты. Мӕ урс картоф ӕмӕ йӕ бынат нӕ быдыры мидӕг картоф нӕй, ну, нӕй гӕнӕн куыд иу йеддӕр, фӕлӕ уалдзӕгы иннал фӕззӕгы куы бахуым кӕна ӕфчыты, мӕ уалдзӕгмӕ куы сцӕттӕ кӕна, мӕм куы батайры, ахӕм рӕстӕг уыди, фӕндӕгтӕ дӕр ӕхгӕд уыдысты, вовремя тогӕ дӕр нӕ бакодтон, стӕй сӕ семена дӕр райхӕлди мӕ. Куы сцӕттӕ кӕнай, бынатмӕ куы байтай ӕфсджытыл, уӕд уыдон уыдзысты натурпродукттӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон нӕдӕр пырх кӕнын хъӕуы, нӕдӕр сӕ гербицид хъӕуы, нӕдӕр сӕ жукы хус хъӕуы, нӕдӕр байтыдтой, уым йӕхи мидӕг йӕхи едис хсӕв, халасы, пъары, райсом, райхӕл, нӕдӕр ӕй дохӕрӕг ед хъӕуы. Мӕнӕн уӕд хуыздӕр уыдзӕнис. Ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, сокы завод дӕр афтӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой, хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой. Махӕн цы нӕ бон у, уый кӕронмӕ бакӕндзыстӕм, мӕнӕ хъӕуы хӕдзарады министрадимӕ дӕр, правительствоимӕ дӕр. Махӕй ноджыдӕр ма зӕгъын, нӕ парламентӕй цы зависит кӕны, уый адӕймаг дӕр афтӕ нӕй, что афтӕ зӕгъа, нӕ хъӕуы хӕдзарадмӕ фӕстӕмӕ фӕкӕсӕм. Хъӕуы хӕдзарад алы хатт дӕр хъуамӕ нӕ фӕстаг капек дӕр хъуамӕ ӕвӕрӕм, цӕмӕй хъӕуы хӕдзарад размӕ кӕнӕм. Хатырбага, Арсен, бюджеты херын цал миллион соми сывӕрд мӕнӕ ацы азы хъӕуы хӕдзарады райтынг кӕнынӕн? Хъӕуы хӕдзарады нациазийӕ бюджеты, ну, куыд сисӕм, афтӕ уый эдыл дӕр нӕ что 2,5 миллиона. Мӕ уый ницы у. Хъӕуы хӕдзарады 2,5 миллион уый тынг цъус у, уымӕй цы хъуамӕ саразай? Хъӕуы хӕдзарады мӕн ӕрдӕбонӕй куыд загътам, абон сӕ кӕрдинӕгтӕ цӕмӕй ӕркӕрдой, адӕм уый тыххӕй сын сты проблемӕтӕ. Иу комбайн лӕууы, мӕн ӕрдӕбон куыд загътам, 5 миллионмӕ 120 тысячи. Мӕ махӕн абон цыппар комбайны нӕуджытӕ куы уаид, уӕд адӕм ноджы фылдӕр дӕр байтаиккой. Адӕмимӕ куы мбӕлыс, уӕд дӕ депутатон куысты фӕдыл уӕд куыд рахатыдтай сӕ сӕйраг домӕн цы вӕййы адӕмӕн, де взарджытӕн? Адӕмӕн ӕрмӕстдӕр хъӕуты цы хъӕуы? Хъӕуты сын хъуамӕ цавӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон уыцы рӕстӕг нӕу, мӕ дон цух уой, фӕндаг цух уой, рухс цух уой. Уый цух хъуамӕ вообще дӕр ма уой. Дыккаг та уый мӕ хъӕуты адӕмы фӕнды ӕрмӕстдӕр бакусой, сӕ хъӕуы хӕдзарады куысттӕ бакӕной, фӕлӕ сын уавӕртӕ хъуамӕ хицауадӕй уа. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы хӕдзарады зынын у. Фӕндагӕн куы нӕ бирӕ адӕммӕ куырдиат дӕр бахастой ӕмӕ сӕ фӕнды сӕ райгуырӕн бӕстӕтӕм аздӕхын. Афтӕ иу уӕлӕ Гудисы ком, кӕцы ком у йӕ рӕстӕджы нӕргӕ хъӕуыдис, уый дӕр ӕфцӕгыл адӕм цардысты, фос дардтой, бирӕ-бирӕ хуызон фос дардтой, уырдыгӕй алыхуызон ластой урсаг, фыдызгъӕл, алцыдӕр ед кодтой. Абон дӕр сӕ фӕнды, кӕд бынаты зымӕгы ныллӕуӕддӕр сӕ сӕрды фӕнды, цӕмӕй ахизой, аскъӕрой, палаткӕтӕ ахӕссой, сывӕрой, фос скӕной, ну, адӕмы фӕнды размӕ гыццыл ахизой, адӕмы хъӕуы хӕдзарадмӕ рахизой. Сын уыцы уавӕртӕ Уӕддӕр ууыл дзурӕг у хицауад, уӕддӕр хъуамӕ техникӕ фӕкӕса, алыг кӕна фӕндаг, алыг кӕна дон рауадзӕнтӕ, уавӕртӕ сын сараза ӕмӕ адӕймагӕй куы нӕ басгарӕн ницы, афтӕ нӕ дзурынц уыдон дӕр, мӕн асфальт скӕны, фӕлӕ уавӕртӕ сын куы фӕндаг фӕндагыл сын проблема куы нӕ, дон сын куы цыдӕртӕ сын куы уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, любой чифӕндӕр системӕ нӕ къӕсӕрд йӕ фос басгардзӕни мӕ иннӕ азмӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Уыцы фос куы рыскӕрӕцӕх у, едмӕ ма скӕрдзин, нӕ горӕты сауӕй кӕндзӕнис. Мӕ зиад мадӕмӕн дӕр ме мбырдты дӕр уый дзырдтон, хъӕуы хӕдзарады алы хатт дӕр хъуамӕ скусын кӕнӕм. Махмӕ советон рӕстӕджы адӕм куыстой колхозӕн. Зӕй мӕнӕ хистӕртӕй дӕр фехъусын байдайын. Ахиз колхозӕн бакусмӕ кӕд фондзӕсыкы ртыдта, дӕттынц или дӕсӕсыкы ртыдта, дӕттынц иу дӕттынц, кӕд дӕс прессыр карст дӕттынц, иу пресс дӕттынц. Хенабон ахӕм уавӕр нӕу, хенабон дӕхицӕн бакус, дӕхицӕн ӕрзайын кӕн, дӕхицӕн байтау. Мӕ абон адӕм, адӕмы фӕнды, адӕмы, адӕмы аххос нӕу, адӕмы фӕнды ахизой. Мӕнӕ хо дзурынц, нӕ сӕ мӕн дӕр нӕ фӕндыди аци аз, что сӕнӕфсир ныссагътай кӕнӕ картоф байтыдтай. Нӕ мӕ фӕндыди мӕн дӕр, фӕлӕ кастӕн. Уыдис гӕнӕнтӕ, мӕнӕ трактор уыди, бахуым кӕнай зӕхх, афтӕ Дӕу сразӕнгард кодта сӕнӕфсир садзынмӕ ног сӕны цех, сӕнаразӕн цех, афтӕ нӕ? Нӕ, цех ис арӕзт, завод арӕзт ис, фӕлӕ арӕзт нӕм ӕрцыдис. Мӕ завод куы уӕд ын хъуамӕ йӕ продукци дӕр, йӕ продукци дӕр уа. Ерын ӕз ам ис дӕлӕ Арцейы дӕр лӕппутӕ дзӕбӕх кусынц, уыдон дӕр сӕнӕфсиры куыст кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр нӕм хъуамӕ фылдӕр уа, махмӕ фылдӕр уа. Махмӕ цас мингай тонны ласын бадӕнц дӕлӕ Анапӕ дӕр ӕндӕр кӕцӕйдӕрты, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр нӕм бирӕ сӕнӕфсир ласса махмӕ. Мӕнӕм цӕй тыххӕй хъуамӕ ласой, кӕд ма нӕм зӕххытӕй, кӕд ма нӕм техникӕй, кӕд ма нӕм уыцы уавӕртӕй что нӕхӕдӕг бакусдзыстӕм, нӕхӕдӕг ӕрзайын кӕндзыстӕм, ӕмӕ ласгӕ цӕмӕн кӕнӕм. Мӕнӕ Арцеу куы скодтай, Арцеу раздӕр дӕр хорз сӕндӕттӕ уыд, афтӕ ӕмӕ ӕрдӕбон Арцеу кой кодтай, мӕнӕ хор чидӕр байтыдта, уый кӕцы фермерӕй загътай, Тамаз? Тамаз. Тамази. Ӕмӕ йын техникӕ нӕй? Ну, Ена ӕз уыцы адӕймагӕй дыууӕ хатты мӕм ӕрбахатыдис, дыууӕ хатты дӕр. О, мӕн фос дӕр ам исен, таугӕ дӕр бакодта. Нартхор дӕр ын Уый дӕр 10 гектары нартхори мӕн хор та 30 гектар. Мӕ куыд нымайыс, куыд вот дӕхӕуы дӕр хъӕуы хӕдзарадмӕ хӕстӕг адӕймаг дӕ, стӕй хъӕуы хӕдзарады хӕстӕ хӕст кӕныс, мӕнӕ парламенты дӕр куыд нымайыс, ахӕм адӕмтӕн баххуыс кӕнын нӕ хъӕуы ӕфснайӕн техникӕ нартхор кӕддӕриддӕр хъӕуы фосдарды бынат кӕм ис, уым нартхор дӕр нӕма хъӕуы. Мӕсӕн иу нартхор ӕфснайӕн комбайн нӕ хъӕуы вот. Ахӕм фермертӕ бирӕ ис, кӕцытӕ сӕхи фӕрӕзтӕй, сӕхи тыхтӕй, сӕхи фыдӕбӕттӕй уыйонг ӕркодтой сӕхи, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ къахыл гыццыл слоймӕ зынвӕйын байдайы, зӕй адӕймагӕй йӕхицӕй дӕр зонын байдайы, фӕкӕсӕг дӕм куы нӕ, уӕд дӕхицӕн та уыйас уавӕртӕ нӕ ӕмӕ адӕймагӕн та уыйас фӕрӕзтӕ куы уӕд зӕххы куыстмӕ та ничи бавналдзӕнис. Мӕ иубон дӕр мӕ совещани ныхас кодтон адӕймагмӕ стыр фӕрӕзтӕ куы уӕд адӕймаг йӕ зӕххы куыстмӕ ӕндӕр исты бизнесмӕ бахиздзӕн, ӕндӕр исты хабӕрттӕм бахиздзӕн. Фӕлӕ хъӕуы хӕдзар ной тыххӕй бавналын бадӕн, цӕмӕгуырӕй тыххӕй бавналын бадӕн, цӕмӕй сӕ къахыл слайгӕдзӕн, размӕ рахизой, фос дӕр ӕнцон нӕу, зӕххы куыст дӕр ӕнцон нӕу, хъӕуы хӕдзарды куыстытӕ дӕр ӕнцон не сты. Сӕхимӕ уыйас хӕс куы райстой, дзул нымайын уыцы адӕмимӕ, уыдон цӕгӕйдӕр Ирыстоны патриоттӕ сты, уыцы адӕм сӕхимӕ райстой уыйас хӕс, мӕ кусынц, мӕ уыдонӕн хъуамӕ хицауадырдыгӕй проблемӕ ӕппындӕр хъуамӕ суа. Сӕхӕдӕг сын хъуамӕ зӕгъиккой, мӕнӕ сом дӕр фервитын, техникӕ дӕр сом дӕр фервитын, кусынмӕ, алцыдӕр. Тыхсгӕ ма кӕн, мӕ уыцы адӕймагӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕнис, уый дӕр йӕ зӕрдӕ бавӕрдзӕнис, что мӕнӕ фӕкӕсӕг ис хицауадырдыгӕй дӕр, фӕкӕсӕг мӕм ис спонсортырдыгӕй дӕр. Мӕ уыцы адӕм куы уӕд уыдонмӕ дӕр сӕ сыхӕгтӕ, ӕндӕр чидӕртӕ дӕр бафӕзмындзысты, цӕмӕй Аримаз дӕр афтӕ бафӕлварон, афтӕ хорз у. Фӕлӕ уыцы адӕймаг абон куы хъаст кӕна, мӕ мӕнӕу ныккалди, мӕ симинди нартхор ныккалдис, уӕд иннӕтӕм нал бамӕлдзысты, нал, нал, нал бакусдзысты. Мӕ абоны боны мӕ фӕнды зӕгъын уый, инназ 2021 годы Мӕнӕ кӕцы сет кодтам, льготный кредитование закон кӕмӕн рахастам, уымӕн дӕр мӕ фӕнды ивындзинӕдтӕ бахӕссын, уымӕн мӕм афтӕ дӕр раст нӕ кӕсы. Фыццаг аз хъуамӕ ма фидиккой. Фыццаг аз иу азы ис основной нӕ фиды, фӕлӕ процент фиды. Нӕ беседӕйы сӕйраг лейтмотив депутат Квезерты Арсенимӕ уӕд, цы ӕстыр нысаниуӕг ис нӕ хъӕуон зӕхкусӕг адӕмӕн сӕ царды ӕмӕ куысты уавӕрты, ӕмбӕлон техникон ифтонгдзинадӕн, реализацийы уавӕртӕн, нӕхи бынӕттон хъӕууонхӕдзарадон продукцийы кондады ахсджиаг нысаниуӕг ацы ӕндыгъд рӕстӕджы. Зӕххы куыст ӕнцон нӕу, ӕмӕ зӕххы куыст цы адӕм кӕнынц, фосдарды цы адӕм архайынц, уыдонӕн ӕнӕмӕнг у паддзахадон ӕххуысад алы мадзӕлттӕй, куыд техникӕйӕ, тауинагӕй, реализацийӕ уавӕртӕ саразынӕй, паддзахадон заказӕй, льготон кредитты, техникӕйы лизингы кредитты фӕрцы. Иу фарста мӕм ис ахӕм. Мӕнӕ ныртӕккӕ алы бӕстӕйы дӕр ис, мӕнӕ хорз ныхӕстӕ фӕкодтай техникӕйы тыххӕй, адӕмӕн ӕххуысдзинад кӕй хъӕуы. Ӕмӕ йӕ уынӕм фӕсарӕйнаг бӕстӕты дӕр ӕмӕ Уӕрӕсе дӕр ныртӕккӕ кусы ахӕм форма кредит, лизинговый кредит, цӕмӕй техникӕ дӕ бон ма райсын ӕмӕ сабыргай фидай. Хауи дӕр бирӕ фермерты, бирӕ зӕхкусӕг адӕмы, бирӕ хъӕуон цӕрӕг адӕмы фӕнды, цӕмӕй ахӕм фадат сын уа, ӕмӕ райсой лизинговый кредиты фӕрцы сӕхицӕн техникӕ. Уый тынг баххуыс кӕндзӕнис нӕ хъӕуы хӕдзарадӕн нӕ, фӕлӕ нӕ государствӕйӕн алцӕмӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ хъӕрмӕ нӕ куыд загътат, афтӕ кокӕсӕй нӕ хъӕн Уӕрӕсе дӕр ма фӕсарӕнты дӕр иуылдӕр хӕвз куыст кӕнынц, иу афтӕ аразынц, ардгӕй рахизынц нӕ предпринимательтӕ дӕр, нӕ хъӕуы хӕдзарады куыстытӕ дӕр чи кӕны, кӕнӕг афтӕмӕй зынвӕн бадӕм, мах алыхатт дӕр сывӕрын бадӕм уыцы фарстатӕ ӕмӕ уыдон ӕцӕгӕн нӕуӕгӕй сывӕрдзыстӕм хицауады раз, уымӕн ӕмӕ уыдон хицауад хъуамӕ уыйӕнгты бакуса, уыйӕнгты хъуамӕ гӕххӕттытӕ фыст ӕрцӕуой, договортӕ йӕ саразой ӕмӕ йӕ хъуамӕ ӕркӕса. Уымӕн ӕмӕ уый тынг хъӕуӕг у, тынг хъӕуӕг лизинг куы уӕд йе абон мӕнӕ куыд дзурӕм, иу комбайн 5 миллион, 5 миллионов 120 тысяч лева абон нӕ хъӕуы хӕдзарады кусджытӕ, нӕ фермертӕ мӕ нӕ предпринимательтӕ чисто уыдон хъуамӕ ма тыхсой. Уый йӕ гӕххӕтт бадӕтта ӕмӕ загъта, бонмӕ мӕ число мӕн хъӕуы техникӕ хеуал боны. Мӕ куы раздӕри куыд уыди, мӕнӕ колхозты ма совхозты рафыссынӕй кодтам, мӕ акодтай куыст бакодтой, фӕстӕмӕ бакодтой йӕ бынатмӕ гаражмӕ. Ерын ма иу фарста. Мӕнӕ херынтӕккӕ махӕй тынг хорз ӕмбарӕм. Мӕнӕ ацы коронавирусимӕ, алы низтимӕ рдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ паддзахад, нӕ республикӕ тынг хъуамӕ бакуса нӕхи хӕлцадон ӕдасдзинадыл. Мӕнӕ цӕлдзурӕн ӕви? Ӕмӕ уым фыццаг къахдзӕф у техникӕ, дыккаг къахдзӕф йӕ реализаци. Стӕй ма мӕм иу фарста и, мӕнӕ зӕххытӕ уынӕм ды Цхинвалы районӕй депутаттӕ кӕцы хъӕутӕ хауынц дӕумӕ, ӕмӕ йӕ уыныс, Цхинвалы районмӕ куы фӕцӕйцӕуыс, уӕд уым цас аренда зӕххытӕ ис ӕмӕ ӕгуыстӕй куыд зайынц. Мӕ айразмӕ дӕр мӕнӕн Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ уыди ахӕм ныхас. Мӕ уый загъта уӕд, чидӕриддӕр йӕ зӕххы аренда нӕ куса, уыдон мах райсдзыстӕм фӕстӕмӕ. Цалдӕр газы дӕ зӕхх куы нӕ кусай, куы нӕ дзы пайда кӕнай, уӕд ис ахӕм зӕххы банк. Ме рад фӕлтау ахӕм адӕймагӕн, кӕцыйӕ бакуса. Ӕмӕ хӕвсы фарста дӕ хъуыды куыд у? Закон исты ивындзинӕдтӕм хъӕбахӕссынмӕ мӕнӕ куыд у зӕххытӕ райстой арендӕмӕ сӕ нӕ кусынц. Иу минус ма уый мидӕг ис, мӕ абон мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр кӕд дзырдтам, куы нӕ скуса нӕ республикӕйы заводтӕ, сокы завод дӕр, ӕндӕр заводтӕ дӕр, молочный заводтӕ дӕр, уыдӕттӕ куы нӕ, уӕд зын у предпринимательтӕн дӕр ӕмӕ фермертӕн дӕр хъӕухӕдзарады куыст чи кӕны, куы бавналой ӕмӕ куы бакусой, уӕд продукция куы ркӕной, уӕд хъуамӕ ма тыхса. Реализацийӕн хъуамӕ уымӕн ӕмӕ ерын мӕнӕн ме рдыгӕй фарсмӕ округы цы зӕххытӕ ис, уым Асиас бирӕ фӕхуыздӕр сты, бирӕ чидӕртӕ бакуыста Асиас. Сӕ тӕригъӕд мӕ нӕ хъӕуы, бакуыстой, бавнӕлдтой, фӕлӕ иннӕ аз дӕр куы бавналой, уӕд хъуамӕ махӕн фыццаджыдӕр арӕзт ӕрцӕуой мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй дзырдтон, куырӕйттӕ дӕр хъуамӕ, сокы завод дӕр хъуамӕ, молочный завод дӕр хъуамӕ, урсаг кӕдӕм ласой, сӕ кӕдӕм сдават кӕной, пункттӕ хъуамӕ уа кӕмдӕрты ма хранилищетӕ хъуамӕ уа, скълӕдтӕ, ангартӕ, ангартӕ хъуамӕ уа, вӕрӕн бынӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ куы рзайын кӕной, уӕд мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ уый хъуамӕ бакуса уӕддӕр хъӕуы хӕдзарады министрад сараза уыйас фӕрӕзтӕ, мӕ кӕмӕндӕриддӕр ӕрзайа, уыдон хъуамӕ фехъусын кӕной сельсоветы или районы мӕнӕ мӕнмӕ уыйас дыргъ ӕрзадис, мӕ уыйас дыргъ куы рзайа, уыйас дӕр кӕд хъуамӕ сыздавад кӕнӕм, уый ӕмӕ хцатӕ хъуамӕ райса, капеччытӕ хъуамӕ райса, уый дарддӕр йӕ куыст хъуамӕ кӕна, уый хъуамӕ ма лӕууа. Хъӕуы хӕдзарад афтӕ хъуамӕ фӕззӕгы дӕр ын куысти, мӕ йын уалдзӕгы бирӕ куыст ис, мӕ йӕ куыстмӕ хъуарывнала. Уымӕн йӕ подвалы йӕ фӕткъуы куы мбийой, уымӕн йӕ подвалы йӕ хур, йӕ дыргътӕ куы мбийой, уӕд иннӕ аз уымӕн йӕ дыргъмӕ нал бакӕсдзӕнис. Мӕ уӕд йӕ зӕхх дӕр уымӕн ӕгуыстӕй зайы. Мӕ абон куы саразой уыцы уавӕртӕ, ангартӕ куы саразой мӕ дзы бынӕттӕ куы скълӕдтӕ, уӕд ӕй кӕй зӕгъын хъӕуы, сисмӕ цыдӕриддӕр хӕрӕндӕттӕ исы, цыдӕриддӕр садиктӕ мӕ скъолаты исы хӕрӕндӕттӕ, уыдонмӕ фӕдзурмӕ цы зӕгъ, мӕнӕ алцыдӕр и картофи, хахуи, капустайы, нуры ис, баст мӕ ласут уырдыгӕй. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, бирӕ кӕйдӕрты дам фӕнды фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн хъӕутӕм дӕр ӕрбаздӕхын. Мӕнӕ ацы низӕгъдӕйттӕ куы схӕцыдысты, уый тыххӕй ма афтӕ зӕгъ, афтӕ дам конкретонӕй ӕрбахатыдысты чидӕртӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕнай сӕ хуызы. Мӕнӕ Арцеу, Арцеу кой скодтай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Арцеу йӕ рӕстӕджы сӕ колхозтӕй, совхозтӕй Цхинвальский районӕй сӕ фыццаг номер иу уыдис Арцеу. Дӕргъы куыст кодтой Арцеу адӕм иуылдӕр. Абон дӕр нырма уыцы куыстыл лӕуд сты, уымӕн ӕмӕ кӕй фӕнды уырдыгӕй ӕз бирӕ адӕмы мӕнӕ ис лӕппутӕ дӕр кӕстӕр рыздӕхтысты фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ сӕ бинонтимӕ дӕр, сӕ сывӕллӕттимӕ дӕр, махырдыгӕй дӕр сын нӕ бон цы ис, ам кӕсгӕ дӕр фӕкӕнын бадӕм. Мӕ Мӕ абон мӕн дӕр уыцы адӕмӕй ныфс и, цӕмӕй сӕ хъӕутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзӕгъӕл нӕ уадзынц, фӕнды сӕ сӕ хъӕутӕ дӕр алкӕмӕн дӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ адджын у, ал кӕцӕйфӕнды, чифӕнды ма рацӕмбӕдӕд дӕр йӕ бынат агурын бады. Мӕ мӕнмӕ ӕрбахатыдысты, мӕн ӕрдӕбонӕй куыд загътон, Гудисы комӕй сӕ къухфыстытимӕ мӕм заявление ӕрбахастой, мӕм загътой, кӕд ын гӕнӕн кӕнӕд нӕ объездной фӕндаг, вездеходный фӕндаг ныссаразут, вместе нӕхӕдӕг хус кӕндзыстӕм фӕстӕ дарддӕр, уымӕн ӕмӕ уыдон ухӕм техникӕтӕ йӕ хъӕмӕ чидӕр гыццыл фӕндаг аразуй тыххӕй 5 миллионӕй трактор нӕ балхӕндзӕнис кӕнӕ 10 миллионӕй. Уыдон дӕр фӕндыд, цӕмӕй сымах ӕмӕвӕрдтӕ саразӕфтӕн дӕр хъӕутӕн дӕр. Ин цӕмӕн адӕмӕй кусун бодӕн алкӕдӕр фӕнды йӕ райгуырӕн бӕстӕ цыдӕр гыццыл сараза, алкӕдӕр фӕнды йӕ райгуырӕн бӕстӕ фӕстӕ ӕрбаздӕха йӕ дыргъдӕттӕ, йӕ быдыртӕ, йӕ зӕххытӕ цыдӕртӕ бакуса. Фӕлӕ ма цы уый вӕййы ӕмӕ махӕн дӕр хъуамӕ примерон кӕнӕм нӕхирдыгӕй дӕр, хицауадырдыгӕй дӕр, районырдыгӕй дӕр. Мӕсӕн мӕнмӕ гӕсгӕ район дӕр мӕнӕ бавнӕлдта сӕ фӕндӕгтӕм дон, дон дӕр сын, доны куыстытӕ дӕр фӕндӕгтӕ ӕмӕ хъӕуы хӕдзарӕн дӕр ницы хъӕуы. Йӕ фӕндӕгтӕ, йӕ дон, йӕ рухсытӕ. Ӕврӕттӕ сын уже арӕзт куы рцӕуой, уӕд хъӕуты дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй дӕр фӕнды мӕ свежий воздуха баулӕф, алкӕй дӕр фӕнды мӕ свежий продукт бахӕра, алкӕй дӕр фӕнды мӕ йӕхи цӕхӕрадоны стона мӕ. Фермер ку сӕгътӕ дары, кумӕриддаты Валера. Валера мӕм куырдиат уыди, мӕнмӕ ӕрбахатыдис. Ӕз ӕм бынатмӕ дӕр ссыдтӕн, федтон ын йӕ хозяйство. Уый уый тыххӕй сӕвӕрдта хозяйство, хизӕнтӕ дзы кӕй сӕрвӕттӕ дзы кӕй фосӕн фыццаджыдӕр донмӕ сӕрвӕттӕ сты, асфальт уӕлейӕ хур нӕ фӕдардзынӕ. Мӕм ссыдтӕ, федтон йӕ куырдиатӕн арвыстон, хицауадмӕ дӕр ын арвыстон, ГЭС-мӕ дӕр ын арвыстон, фӕдзырдтон ӕм, бафарстон, даже йын смета дӕр сарӕзтой, банымадтой йӕ. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ наци хъуамӕ баххуыс кӕны, уымӕн ӕмӕ уымӕн хицауад хъуамӕ сараза линийӕн хъуамӕ бакӕна, цӕмӕй йӕ фермӕмӕ ӕркӕса, кӕннаг нӕ рухсӕй зын у, зымӕджы дӕр ын кӕм дон, кӕм рӕттӕн цыдӕртӕ хъарм кӕнын хъӕуы ӕмӕ йын йӕ куырдиат арвыстон, йедмӕ дӕр фӕдзырдтон, ГЭС-ӕй базыдтон, уыйас мӕн уыйас йед хъӕуы. Мӕнӕ ӕрвыстой мӕнӕ дарддӕр дӕр бюджеты ивындзинӕдтӕ куы адӕн дӕр бахӕссын кӕнынц, афтӕ ма нын иу хъӕуы ис икорта. Уыдонӕн дӕр ахӕм проблемӕ ис, куы сын ахӕссын уымӕн дӕр ӕрвыстой. Цыдӕриддӕр мӕм куырдиӕттӕ баздисы сӕ комкоммӕ сӕрвитын президентмӕ. Масӕн сӕ гӕххӕттытӕ сӕ кидтӕ мӕсты мӕсӕн Завтра хъуыды кӕнын Валерия Гумаритовы фӕстӕ дӕр мӕ икурты фӕстӕ рацӕуы скъуыддзаг ӕрцӕудзысты. Уыимӕ иумӕ алы адӕймагӕн, бинонтӕн, кӕдонӕн ис зӕххы фадгуытӕ, уыдонӕн сӕхи сӕрмагонд фезмӕлдӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Ныридӕгӕн бирӕ хъӕууон адӕм рывнӕлдтой сӕ дыргъдӕтты, сӕндӕтты куыстмӕ. Уыцы хъуыдыимӕ мах ацыдыстӕм Дменисы хъӕумӕ, цыран Безирты Арсен цалдӕр хъӕуы лӕппуимӕ ныккалдтой къаннӕг сӕндон. Нӕ ныхасӕн йӕ сӕйраг мидис уый у, ӕмӕ нӕй дарддӕр уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсӕн ӕгуыстӕй, ӕнӕпайда куыд сӕфынц нӕ хъӕзныг зӕххытӕ, кӕд ӕмӕ нӕхи сыгъдӕг гъӕдджын дыргъ урсагӕй халсӕрттӕй ис фӕцӕрӕн.